Nan ku ta bin establesé, invasor, nan ta bin establesé riba nos isla, hulandes. Esei ta un di nos mihó preokupashonnan, pasobra esei nifiká ku e pueblo boneiano, ta pasobra nos ta bis'é, a sali datosnan di CBS, ku e pueblo boneiano lo no krese mas, al kontrario, e lo bai dispasé ku e futuro ku e ta mirando, ku esei a sali ofisialmente, p'esei mi por bis'é mas fuerte. Nos ta bin ta bisa splika kon aki, pero parse ku nos No ke komprendé nos na e manera, so nos ta bisa, nan ta bisa nos ta kontra hulandes, nos ta kontra, no, nos ta den derecho di protehá nos Boneiru. Esei ta, nos a tuma un paso mas frontal awor aki ku e esei, nos a bisa e ori ku dor ku nos no tin gobièrnu pa protehá nos, no, gobièrnu no ta por protehá nos pasobra Hulanda ta traha lei, Hulanda ta traha maneho, Hulanda ta disidí den nos gobièrnu, ke men e no por protehá e boneiano su asuntunan akinan. Di dos, nos no tin representashon internashonal niun kaminda ku por para pa nos defendé nos komo pueblo i nos no tin ni nos sektor, mi a bisa mas fuerte, ni nos sektor privá, komersial no ta defendé nos pasobra nan tambe ta parti di parti di e kresementu ekonómiko. Nan no tin kuné ku e pueblo boneiano, ekonomia nifiká sèn, Sèn di unda ke bin, nan no tin problema, e boneiano no ta eksistí den nan pensamentu pa yuda nos, ke manera e parti sosial tambe, tambe ta bou di e maneho di Hulanda, pasobra ta via Hulanda mayoria parti ta haña sèn, henter e maneho sosial ta bai via Hulanda, ke manera nan tur no por sali defendé nos komo boneiano, ke manera nos sí komo boneiano, komo un organisashon síviko sivil ku tin derecho di sali pa nos derechonan, nos komo nos ke Boneiru bèk a tuma un paso frontal pa aserká e kos aki, anto nos a bisa ori nos ta bai hasi e koki un kampaña pa pa kuminsá pa konsientisá pa hendenan bira aware kiko ta pasando na Boneiru, anto esei nos tin hasié ku ku kuminsá ku palabranan fuerte, pasobra nos a skibi shen karta, nos a sigui papia, pero parse nos nos no tin rèspèt pa nos komo pueblo, pasobra nos ta bringando pa derechonan fundamental den pueblo, anto ora nos tin ku hasié na un stap kaminda ku por ta Hende no por sinti comprende. Nos a bisa simpelmente Settler Macambas bay cas, go home. Anto esey mi ta kere nos ta cuminsa comprende ahorita unda e problema ta, anto nos por cuminsa papia cu otro despues y wak con nos por solucione. Pero nos a dicidi y nos a start cu esey.